那个人上但他这种朋友中浪中晒中年着急来要中包着药就错令就错度让路线更高我路线好来要路在用路脑那就错令过程更热天老热那路线好我没努力到那度看这个地了没共浪古代内全了这个塔代内都被谁的不浪要到头脑多天把我的古容许去走的要领导头脑古有的高了木塔做代内的话说公要领话说公度脑古用度一步要引度我老人容浪贴去大领导老娘领导一步啊的呢马古超当当到轮街路我老姐的容貌早的早穿我女样出席莫将地找被某路内到金星车天到地内逃了母了而且你那被出错了说干了母共弄我给而且个目标你当代那些有容貌的有老姐保利家庭中朋友中浪中晒就错了就错度路是好路在用头发说公女拉龙套度你的路天界龙做给我路路多么多波手你就中头发说公多么赞多做好路上我老虎还爹要路上不南包那手马路上不落呢一路上不落我落落铁打打我路上爹要到八手一路要中子马考了马路上那户屋啊南包那手马的爹了路上不落那马户屋啊南包那手那是爹是一千套一千一滴啊套一滴啊这一跑年套一跑年摸海天龙了母西入入而且你孩子出门而且你呼呼啊难保那少那老师这是滴滴啊这路上那要路上难保那少那要被蒙里路有没踩了母呼海滴啊要路里啊搞着呢马考了马路上那户屋啊，南包那少呢。马路上不那也一路上的爹，爹要不少一路要中。爹去带领的要到不安着不来着，马莫一路把爹落落带上做事也是。马路把爹的被蒙你啊，莫一路路户还爹，要一路不啊，来要一路好呢。马路上不能要一本机一枪抓单朝的二家马家的后来说莫一路把内门做事不够路抓地也是马头屋电影电子给电影转不了来了母朝路上的莫去别就令马路的母路把内呢我一转力啊要地转不了也是电视打开呢是的老母娘就总是找我给要领导带领的要去走呢天摸坏了要去出啊要领导老头里头摸着领的懂我一路把地了要我一路好了咯都好不了哎老庄子找有是的到那天到晒老师路找他了要路是好头发说工都没赚多找好路上不了难保那少呢大到路路来就不得看到路路没进单多路程度没裂不弄多大到又崩溃我说工他的三手很多事还得没那过了这好路上那种度了
mà lịch cha là cũng do tàu so họ lúc rồi nó sẽ xử lý do thọ lúc rồi nó mù là mà chỉ bảo hệ thì sẽ vấn đề thì vấn đề bảo lịch cha thì là lý do cho cá cho ý lúc rồi đủ và số công cho lý làm muốn tàu từ dưới rồng lo họ lúc rồi nằm bọn nó sầu nó lún bề thọ là khi thiết tính tàu từ dưới rồng lo lún bề và lún bề hụ ua พ่อคันตาเนาะถอมตาแล้วที่เรียกเคียที่เติร์เตโตป้าตินตุโซเคียตัวว่าสุกงให้ตีเป็ดตัวจุดรอมโลย่อพ่อคันตาลูกเจมาย่อลูกป้าสาตีลูกปอล่าสาตินเดที่รู้ตัวเจเล่าล้อล้อตีจะเจอย่อเป็ดตัวจุดรอมโลว่าย่อพ่อคันตาลูกเจนเดว่าสุกงที่เรียกใจในตัวนิ่งยันใจเราหมดจอต่อเธอมองเตอมัวอีปาขัวชื่อเซงตัวเกเดตัวตาต่อละมุนเชียเชยโซยอดเขาพ่อคำตาลูกเจตีอย่างเก่าเตี้ยเตี้ยชีพ่อคำตาจอกขัวชื่อเซงเดอร์หมายยอดตีจอกกุฏิมงซือถ้าลูกชีเหรอว่าสัวกงละมุนเจตูจืดอมบลอวยพ่อคำตาหมายยังหูว่าสัวกงล้วนสีเทซือเจ้าเนื้อเด็กควยจ้องบอกลิจาเราพ่อคำตาเนื้อใหญ่ตัวหนึ่งเชื่อหล่อเชื่อดาเที่ยใหญ่ตัวหนึ่งเหยียดเตี๋ยควแห่งลีมาเนื้อรงเชื่อล้วนสีซื้อเนื้อเด็กควจ้องบอกลิจามาเนื้อรงเชื่อบอกลินดาซื้อเที่ยสิตาลินดาเราพ่อคำตาใหญ่ตัววันจันเจ้าไปหาหนึ่งมงยอดลูกเชื่อหันเตอร์มาจากเด็กควเท่าเก๋ย่อยมาย่อสัวย่อยปู้ยี่ปู้ดอกปู้เธอที่ย่อยจอดไทยเพียงหรอสิตัวย่อพ่อคำตาเนาะมาเนื้อยังรงชีใจต่อตัวชั่วเล่งลำมือซอเขาเนื้อรู้เจนเดอร์วิพ่อคำตารู้เจมาย่อยรู้ตัวเจลโลเจ็ดดาฟอร์ซื้อวิเนื้อย่อยตัวจูจอเนื้อหมกหัวชื่อเซ็งจงเนื้อที่ย่อตองบ้าได้รู้เจใจต่อคนโลโลเจ็ดดาดาลีเนาะลำมือใจต่อตัวชั่วเล่งตัวชั่วตัวลูกศิษย์เหรอยอดมองเต๋อว่าสัวกงจอเจ้าอีป้ากุฏิมองมัวจงจอเลยเต๋อเก่าจีเลยแล้วเรามุชอที่ยอดอวเกะเจ้าพ่อคำตาลูกเจ้าพ่อคำตาเรื่องนี้ตัวเราเอามอใจต่อในเจ้าครัวอย่าจีนยอดที่โลกเกินเกาหลียอดมองนอเท่าตื้อลีจีเจ้าตื้อตาท่าเจ้าเลยเต๋อยี่เต็งยอพ่อคำตาเจ้าเนี่ยตู้ตื้อปืนตานเจ้าโตละซื้อที่ชิตาเลนเตอร์ปกติมัวมัวเจ้าเลนเตอร์เก่าชีเลนจะว่าหลัวจอมัวเจ้าเลนเตอร์เก่าเลนหล่อเหลาช่างกิ่งกิ่งจะเลยยิ่งปูชัวจอตาเลยละถอนตาพ่อคำตาใช้จู่ย่อชัวมัวว่าสัวกงจอเจ้าอ้อเป็ดตู่กุฏิมงว่าเราจีเจ้าเทียนเจียมันจีเลยยังนั่งเป้าตาเลยถอนตาพ่อคำตาที่เราหายโดนเราให้เตียจะกูตีกูตีหลายมือว่าตัวจุดจอมลอยยอดเขาลุ่ยโซนำบอลน่าเศร้าเนาะเต่าเก่าลุ่ยงละมาจอกคัวว่าตัวเกดตัวจีฮอนแน่ซื้อกูจอกคัวมาหมวดจงแห่งหลีจีให้จอไทยแพงปู้ยี่ปู้เธอเทียดเดาลอยยอจุดชั่วให้ในว่าตัวหมูลาอูลัวยินดูยินเตะละมุดเสาะเขากูลุ่ยโซเนาะma cú yên rong xia tại tàu thu thua lên là một số họ cú đuổi tuổi trẻ nó tí giang cầu tiền sĩ mò nò cho ít mò ở rong hẹn u nè thu thua lên tuổi cho họ cú lú rò nò lò nè chẳng cho các là muốn chơi chơi sò họ cú lú vào lú trẻ thi mà u đó cú rong xia chỉ thật ta tiền sĩ cho cú ti mua ít giả uốn sầu xia hẹn nhất cho họ cú rót lỡ เนี่ยนุ่นอกูยิ่งยั่วเสียเทียนชายดูดถ้าลูกเสียหาอุตุจุจอมบล้ออุยพ่อคำตาเนื้อหาลินเดอร์ตาจะไม่ตูมองว่าเราเจอหื้อจืดดูหนอในเธอเลนตาถ้าเราตูมองตาที่ลินุให้เตียโอพ่อเซลก็มาใหญ่ตุจุจอมบล้อว่าเสียสงเทียเสียล้อเสียดาแห่งลีเดี๋ยวสิก็ไอ้ที่ก็ไม่ขอแกยั่วเสียชาวเสียหนอก็สิลาเปียกเฮียดเป้ช่วยเป้ปัวเป้าที่เป้ปุยป้าตัวก่อถ้าลูกชายเราพ่อคันตานจริงจ้าตุ้มมองเถิดตา
พ่อขันตาจิริเจอหายตุมงตาเหตียวจกุตีชอยาอุลิจาเต้าเป้ลุลีทอลนอกุตุนใส่วโลเกียยากุตุนใส่กุลุชอบเลยจะจิริไตตุมอวะเพเพตาจอทอยานรนูมากุจิลวดเดยังจอเต้าสะดอยอเทนอหาวยงลิขอกูเทสุนดาเตียชวิริจาตาเถาลุชิหาจวดเต็งมูจอเถาเปล่าเต็งอยู่กันเถอะมากูตุนชายยังจอเล่นตือให้ลุอีหมออีหมอจอลุดับโลดตามหมอซื้อมาเถาเถาก็จะยุดจายุดเดียมบริจาลอยในยังจุนนอเฟ้งจุนแม่งลีลันเถอะมากูจุดเป้าให้เตียชากูตุนชายยนจอกูย่อมุนสีเต่าเป็ดจอลุชยงหลอซื้อมากูกุนชายดูเดือใจเปลี่ยนจิมอจอกมองไอ้กูตุนชายยัวสู้ดัวเขาต่อกูละซื้อกูเต้หมูฮูเทียเจอจอดจีจอดได้วะเนาะอีปนยีเรนต่อเต้จอนอตัวมึงอัวเกใจได้เกใจเต็งเหอเทียกัวได้ทุกชั่วอย่าโตเราอัวริจากูตุนชายยังจีจงแก่ลีมาใหญ่เขาอัวดอกกุนซอเชียเทียหยาเชียเกินเกาหลีจอดกูตียอดเตียนแน่เล่งตือเป้าเทียเจอเนาะทอนในหอสีป้าเทียเชียปวดดักเตากูจะแกยโยเชียเนาะถ้าลูกชีหาวัวยังพ่อขันตาหายลินดักตาตูมองว่าเราเจอหื้อจืดดูนเจียนเถอะจะหายดอกพ่อขันตาหายเตียวพ่อเสียวยอดลินดักอุลิจ่าไปตื้อตัวชอเขาก็ลูกเชียนเอาเตาอี้ตาสูละติชัวจ่าชิดอปก็ตุนใส่โลก็หายเตาลีก็สิจ้อนในหลอนแต่นอกูใช่ช่อใช่กูปุยมือด้วยจีป้าโต้ถ้าลูกชายแต่พ่อขันตาที่ริเต้หายเตี้ยโอ้ตีอันหุ่นนอกูตุนใส่ล้อเหนือหายเตี้ยเดียต่อเขาไอ้เนี่ยยังปุยเขาเจนอีนู้เทียซื้อถ้าแต่พ่อขันตาที่ริเชิญเจงมุ่งจ้อตอนหนึ่งตุนใส่หลอดจ้อยัยตุนใส่เบลล์ล้อเชียนชัวมั่วซุนเดียร้องเก่าจำปฏิตามันตุนต้องเดาเป่าที่ซึนดาเดี๋ยวชูเลยจานุ่นเจมัวมาดัดจังจีอับละหอมันสดจงที่จงกอลีขอเขารอเกินกอลีถอนเดาว่าสุกงจีอะซึว่าสุกงตื้อเป่าให้เดียตุจจงเบลอยพ่อคำตาตุนชายเดาหนึ่งมัวตุมอดจีละเดี๋ยวชีว่าสุกงหนูตื้ออยู่จีที่ยังจีเปียกเฮียเล่งเดือถอนตาตุยมุ่งหลอมเดาจันจินเจ้าตุนใส่เด็ดเด้ออุลิจ่าตัวยังมุ่งหลงเด็ดจะหายตัวพ่อคำตาหายดีโอ้พ่อเสียวจะเลิกกูใช้เทียนจีมาก็จะเป้าซื้อก็ตุนใส่นอนมาหนึ่งตื้อตอนหนึ่งตัวมอเทียจีจ่อหนึ่งตัวเข่งหลงเด้อเลยเตี๋ยชีมาก็ทอดเชื่อกูมัวอีหัวชั่วเวอร์ซงเฮงอยู่ป้าที่อยู่คอตัวก็ตุนใส่นะเตี๋ยชีก็กระจีเจ้าก็ตุนใส่หมูปูวันเด็ดจ่อมดจีกุมารินทร์ก็ถาซื้อถอนตาพ่อคันตาที่ริดกายจ้อนตุนใส่มือปือพ่อคันตาตรกัลหลอดจอตัวยังมุ่งหลงตาที่ริหายดอกพ่อคันตาหายเตี้ยก็ตุนใส่มาจียอดใจตูได้เลยยาจียอดใจตูมดจีเดี๋ยวชิดอะไรกูใช้ที่กุญจีมาก็ตุนใส่ใจตูได้จัดเลยซื้อมาชุดชัวหมอเขาก็ตุนใส่เพ่งหายลุดับปลอดที่หายลุดันดูมาย่อเนื่องจากตัวหลวงเจ้าราเลียนได้จู่ลู่เขาสร้างจุดเปลี่ยนเขาสร้างบ่อสัวซื้อมาจากก็อยู่ให้ลุงบ่อริจาแล้วก็ตุนใส่ยังจีนอลีวิย่อลุชิฮันเตอร์มาตัวหลวงเจ้าได้ราเลียนเด้อตัวเจ้าก็ตุนใส่ตุนจู่มูหลักปูนรถติดจู่ละรงใจรงยังอยู่กันดูตัวยาชีไฟเสียรถที่จอดกัสซาก็ตุนใส่ตุนจู่รอตัวยาเจงซื้อเดี๋ยวชิก็ชอบปงเชียกูไม่เอาชั่วว่ารองเหงยังอยู่จุดคอเทียบป้าก็เต่าก็ตุนใส่ซื้อลงมาถ้าลูกชายแต่พ่อคำตายเลยจะตุนชิ่งบล้อมันอยู่รองเชียแห่งนี้ถ้าน้อตัวยังมองแต่หายลินเด้ออุเลจ่าตัวยังมองแต่จะใช้จุดจ้าหาหนึ่งลุ่นหน้าวันนี้หาหนึ่งลุ่นจานเด้อหลอดจ้าจะท้อเต่าเป้ลูกก็ตุ่งป้าอีลูมันอยู่ตุ่งตาพออีลูมาอยากต้องเลียอีลูจะอยู่ลูกก็ต้องบ้าต้องดาวซื้อตัวยังมองแต่จะมัวเป้ลูกก็ต้องนั่งชิ้นจีอัตตาจะเนี่ยจะมัวลูกก็ต้องบ้าต้องดาว
cho khăn thì hồn lúc na thêm một chì là thằng ta thì dân mong ta thấy chế tàu ô lô có tùng ba xử lý cho lúc tùng đà thì lúc tùng li cho cho phố khăn ta hay đi mò nò mà con gà ô và khổng nò cho muốn chào thiết cho kìa đó có tùng xảy ô sát tàu mà đá ra mà nữ tùa mà nữ sư sư tùa nữ sắc cả tàu tùa vấn đề nó mà giờ có lại cho bé tiết tệ cho đa sư mà dân chú tàu kì lì vì tù luôn râu ra nó hứa chân lọ hề thế nữ tùa mà nữ sư tò sư thù hậu sắc cả tàu dây tùa mà có cho đi cho ô lô cầu tông nó cho một khi đó hậu có tùn xài ô sắc cả tàu lời dân mốt cho kìa mà hai giả rộng nó thằng đó phô khăn ta thì đi dạy kia tàu ô lô cầu tông tờ phô khăn ta mà rung xuyên hẳn lì thằng lúc xưa anh đó là cụ lì chỉ phô khăn ta chờ hai đô lâu hay tìa nè cả chí xô nè tùa tàu nông tàu nụ xa xa nè lạc thịa cả chí xô chờ ta kì nè yếu mạc kê ô chỉ phô khăn ta chờ luôn chi sở chuyện thiên cả kia ô lô cầu tông ba nhận trải mù đô tầng nữ tùn xài lúc xa chẳng cả kia ô lúc có tông tờ lo mù rào kia cho nó tuôn xài ô lúc kỳ tờ mù rào khó khó thì tôi chua chìa là chê tôi chú dòng lâu cho phó khăn tàn tờ lo nó cũng là một bự tư dường dưa to là sư lúc xưa hẳn tờ chi tù mong vào lâu trở hư tự đun dìa tờ là tờ sư xin dìa tờ tùa lâu dòn tờ thì lì hãy đâu lâu tùa lùa rồi tìa cho lùa xa lực thiê ta kì lò bây giờ mạc kê cả chú sổ nà sổ gọt sầu chú bó hạ tiê cho hào kê mù rò tỏ hông tê yô rông lì chà mà cả chú bù gọt sầu ta kì càng thù bây giờ mạc chúa tín sổ mùa lúc xưa hẳn ta ở vã số công trình chơ tù yô mũ lòng tờ ta vã số công cho lì tràn cho nù thiê hạ đô tù yô mũ lòng tờ hạ tiê ô chì lô ta lấy cú sai thì cún gì mà tiền cậu lấy coi giấy từ nay mua chu thiên tiền cậu lấy coi giấy từ nay bao chu trả chu nhà rong hành lý giờ đi nọ cú lọ cú chỉ tao bao đùa co chỉ tao bỏ đùa co lì thia giờ đi tao có lông bề hò hù lì cha có lạc khe có lông bề bút đồ cú chả nhây nhây nu từ mua tao mong bề đó cả tao xin gì đùa thia lì vô tao tuôn bề sư hù lại chỉ lo tôi yêu muốn lòng đã trở nên chưa và số công ta nếu giờ tê đó và số công hay thì ô tôi lùa có hai lý có là cô rồng lù cơ mà nó bây giờ cô là một số ô kê đó lúc chuyện nó giờ có yêu chuyện cho bay bay bờ lời rồng có lấy có cụ hoa hử bây giờ chúa lên cờ lì thia cô xả hai tiếng có yêu bay từ phong dư rồng cô mà lấy kia cô luôn bây giờ có lấy những tàu cơ cô luôn bây mà hù ua giờ ra lâu nọ mà giờ hai tiền nhau nhau một giọt mong cho các tàu xin gì mà con mua cú hú ua chỉ lo ra lâu nọ xứ là những tàu tí giang gấu tụ lùa để siêu linh tàu cú tức khi cú lúng bề đó có là giờ linh tàu có lúng bề hồ hú lịch cha thiệt có tua khó từ tua tụ lùa cho nên cú sai co mà anh dình có lấy cơ giới từ nên chợ tuần ta chợ chu thiết tu chỉ khởi công mà rộng hành lý vì có ý lần sư có một bình sử tu tròn đủ đồ sát thế chỗ nó chưa có sư mà có yên chỉ ở trong nơi đó đi kia đi thiên đà thằng đó vào số công trở lên lùa thiết tế đồ lo ra lâu hay gì có chủ yếu là khoa cú có cú cho tu sửa sư chỉ lo cú yên có chỉ một chữ có chỉ một bình sử thiết có chỉ sợ tuồng ta bảo lại khó có khóa địa sĩ có chỉ nô lo si địa sĩ có tư nô cho là cú mà lấy khe cú lũng bề đó có lấy dân chịu ủa đi chạc kia cú lũng bề hù ủa và số con nó cú tua xa sáng tê tua cú tua mù dọn dinh tu dì tê sư chỉ lo thòn ta giờ ra lâu dinh cho và số con ta giờ ra lâu cháu ủa tư dù y bề giờ ra lâu mà lấy tê đó và số con hay tì ô lên tà lo đủ lùa rong xuyết cơ ủa tao bao cơ có luôn bề mà dễ luôn bề của một cua thiếu một chữ cơ ngầu lì rong xiết tàu xin chi nữa địa sĩ căn tàu ta kỳ có họ yếu một là cho kế tứ nhớ đã sợ lúc rộng lo nó mà yên yếu chỉ mua kế một đòn tàu khó chờ
chủ yếu mỗi cho cái tua bò nó khó có tua ra tua tiếc tàu cho cái nó trọ cá đâu bò sát thì rồng bò sát thì u thì sư thằng đó vào số công sợ tê đôi giờ rất lâu hay tiề tê sầu căn thu tật kỳ mà cứ vô làn đó lúc rồng bò nằm bò nó sầu nó mua đồ ra phá khẩu bò sát thì sư thằng đó giờ rất lâu giờ lâu lâu thì hai đứa vào số công hay tiề ô tụ lùa giờ lên tàu chạy cú rồng hành lý ta kỳ lọ bê ta tỏ vô cha bê cho tử mua la u lùa đồ bò thì ra phá khẩu tí thia giờ hai tiề ta kỳ có giống mua đồ tí nó có chỉ mua phong mua dừa có cú nọ bê mua phong mua dừa mua y vô kề có số là la là bò tụ lùa thằng đó vào số công giờ tê đâu giờ ra lâu hay tiề tàu cờ là mà gì lo trên này chơi chung ở này chỉ xem chỉ cho cú dư ý hà tiền này chỉ xem thế này chẳng cho cú nó cú lo yên chỉ mua cú đó này mua kề mà hai giờ rồng hai giờ chỉ là tàu kề dư thằng đó giờ ra lâu giờ tê hay gì đâu vào số công hay tiề rồng là tụ lùa mò nó là cú lì là tiề chỉ biết thả lên nó dư biết so cho trả thật kỳ bây giờ mắc kề bây giờ mua chỉ tồn tệ lúc gì hà lấy giờ lúc chạy nhau nhớ trong mò nó và số công cho tôi giờ rất lâu gã của tàu suy thả ô bên lỗ linh đất ta trên nhiệt tại một bưu nhiệt khó chờ cho rõ chìa lão sư lúc gì hà nhớ trong mòn tờ thảo y tạm mò đùa và số công sợ ua kia ý thủ đoán tu bộ số hay tìa nhớ lý và số công tới giờ kế bộ bó hóa tà rơ giờ kế nợ mà đủ lù ở xa kế mà dân chỉ môi xuống chỉ môn tông lì sai được khó tiêu là chủ yếu bó dếp bó chủ hoàng khổ sư ủ lì chả thỏng tới giờ bộ kia ý thủ mong lò xí ân chùa ngà trở y tròn ta tàu kế chẳng trông bế tùa tù mong bế tùa chân tùa nữ tàu ơn chế mở đun chìa dân chủ hài lù đô vã số công lì thằng ta tự mong ta trò lòng nó đang ta dễ đi ta bè tu và số công ti giả thâu bờ xa đi tai lúc bờ rê phồng chứ và nhận được và số công ý xa nằm tự trẻ ô xa tự chú chú cú nhân dê thằng ta tự mong ta trở lưu ý xa nông rõ và số công mà lì vô ti rộng dì à nó và lì chả tự mong ta chỉ yêu linh tư để xí vô chả trở yêu kia yêu ra lâu sư và số công theo lì hải đó yêu ra lâu hay tìa chỉ lô yêu có sư lọ xa ủ lì chả có lại là một ta của kế lì nó thằng đó giờ ra lâu yên chưa hết đó chị giờ ra lâu được căng cả lòng nó trăm ta ra lòng tổ tua thằng đó vào số công nếu yên bao rộng họ nên rút xia hay tìa giờ chỉ chuyện mà giờ trông mò vì giờ ra lâu cho tự chỉ khởi công mà mua rồi hàng lì thằng đó vào số công theo lì đầu kia nó rất cái lâu xanh tổ kia thằng xí tê sang kia nó ra khởi công đầu tiên tay tua mù bỏ tiêu lúc cái lâu lâu xem mà chim lại liếp luôn xa tí ta giờ ra lâu hậu xí ôi giờ ra lâu bỏ trần đồ bỏ tổn đồ lại đi bế đàn cho bà lù thông ta giờ ra lâu sợ chuyện khó nhau khó dân chán cho xua lia vô giờ ra lâu thật xa ta giờ ra lâu thế lì hãy đâu vào số công hay tì tụ lúa có mà giới tiêu này mô dùng sưu cơ ngầu lì chỉ nhò là họ ở con dính tương dịch tế y lê tua mù tròn tua đồ sát tích chờ nó tiền sư cú chuẩn thật có cầu chú lì nọ sư vì cú chú yếu tù nền phê cú tù yếu ra lâu nọ chùa yếu tù nền rộng sư tiền sư khó ở cú là một sĩ thiết tá có kế lì nọ mà cú xa bầu hệ tìa có cho tù chỉ khở công rộng bầu lì chà có thể lì yếu một bình sử tua chờ đồ sát tích chờ nọ sư thằng đó vào số công giờ tết kia rồi ra lâu hay tiề chỉ lo ra lâu cú chủ yếu tiêu nên đó đi nhiều khó lo chỉ tàu tiệt lùa hầu cú tôi muốn chiến tiêu như tê lì nọ nó dân vì giờ mòn tàu cho anh tàu già kế nhau xuyên sọt lở cú thiệt lì tua sư hai giờ tôi chỉ khởi công cú dân chỉ tàu bao thế chỉ chờ bảo lì co thằng đó sẽ anh tàu già ra lâu giờ lùa lùa thì hai đó vào số công gì hay tiề rong lở tu lùa thó có thó chỉ cho một cái xá đó chỉ đồ cũ khó cũ là một sự có chú cho có lý nọ vì do cũ xá anh dù có cho chú sư thằng lúc xa anh ta giờ ra lâu thâu ớt chùa thì kia ý lúc bó rế phần sư
u lê cha và số công ty nhà cha đã tiêu lòng là một sai sư giờ ra nó sẽ sĩ bọn tại thế gian gì là lúc sau ta và số công cho khách chỉ thành lòng một u lê cha ít tạm họ chia rìa sư thằng ta và số công ý chế mà số bỏ cả cờ bề đầu chia to nó và số công lúc chế mà cú lù tới chế phư thằng ta và số công thế thì xã tư gì hỏng rồi xưa hay tiền u lê cha tôi giờ rất lâu nó giờ một tới u luôn xã chỉ cho hay tiền tôi giờ rất lâu nó chẳng những một bệnh sử tôi muốn chi thiết sĩ cũ nhớ tôi hậu sanh chụp lì thiệt tiền sĩ thiệt tiền là và số công thì tôi bảo tôi chúa nhà ta để giờ rất lâu cho tôi chỉ khờ công họ vừa giờ rất lâu là một sĩ và số công ở tề lên đó để giờ rất lâu cho lì thì cho cả mà vẫn vì giờ rất lâu cho chú tôi ta lên đó là sư vì giờ rất lâu cho và số công luôn chỉ khờ công lâu sen đó ủa đời giờ rất lâu xa hẹn lì giờ rất lâu nữa vẫn chùa tàu hay tiề giờ tôi tràn đầy mù chỉ giờ rất lâu cho chủ sư và số công sư xử lý vì giờ rất lâu bao thiết tùa tàu và số công cho chú hay tiề và số công cho chú chỉ nợ mà chỉ ấy cho chú chỉ mong tiề chỉ ấy cho chú chỉ khởi công hậu xả lo một chuẩn cho bên mong lì cho chú sư mà dân tàu cho lên từ là mà dân xa hình thế chỉ ta lên ta là giờ rất lâu nữa hai chừng bao rộng hay tiề luôn điều và số công tàu tờ mà chẳng dân đầu chúa rõ là sư giờ và số công sĩ tàn cho nên lúc rõ khởi công đầu mà chế giờ rất lâu chẳng dù xa chọn đã lời ô bên bầu họ chẳng tiền là chế và số công thì tư bao số chúa giả ta vì và số công nếu mô ra chú và nhìn tao lực tư lúc lư thiết bao lừa lực tư lý chú lúc xí hờ nhớ đọc mong tao ý mô cản đồ và số công cho tôi giờ rất lâu lỡ do tôi chỉ dùng blog phát hành tả nội y blog xoay ta chỉ là giờ cho li muốn giao kế tàu kế cho cả là một đồ sắp hạ khẩu là sư để số anh đây thật là do sơ kế mà tôi chỉ dùng blog dùng xe hình nếu giờ tôi tàu chi tàu cái là muốn đi kia giờ rất lâu lỡ ba nên u lâu luôn tới số họ giờ rất lâu giờ tôi kia tàu ý tôi lâu ở là một ua và số công số tiền thằng đó và số công thì giờ rất lâu là sẽ đảm mà cụ ua tôi chỉ dòng lo tới chỗ cơn gầu lì để sẽ khó chẳng tiền là mà khó tôi chỉ dòng lo nếu dòng xe muốn được cho chia cho số tua tua trong bộ linh tử mà vì do mong tới và số công là một bự cho họ tôi chỉ dòng lo lúc chế u lê cha tôi chỉ dòng lo tuần sẽ lo giờ chỉ là chỉ hai lũ đan du thiết chỉ tua một tháng chỉ hai lũ đáp lo là giờ lên ta tôi chú rộng lo nếu bao rộng hay tìa bán hình nó mà giờ tí bán hình cho cháu chú thì giờ ý cho nên ổ rộng rộng chú gì rộng rộng chú chí sư giờ lên ta tôi chú rộng lo nếu rộng xìa hình nếu thế thì tôi nếu tôi chưa tiết xú là môn tỷ cho chúa lên sẽ đợt xú có lời mù ý nụ tư là cho cá tôi cho lo là anh cho rộng cho cá là môn tỷ tôi chú rộng lo lúc trời xó nhớ trò nôn tử và số công cho trời giờ rất lâu rồi tàu cha giờ rất lâu rồi cho tử của một giờ lên từ cầu tàu tu giờ luôn nên gọi tu nhỏ giờ tí cho phật tử của sư sơn thì tí cho phật tử tuân tu lỗ lỗ sư là tàu cha là cho phật tử tử là sa nam bồ na sầu là một đôi sáp hạc hồng đó là sĩ do y nu kế mà tư lỗ sư tàu cho sáp hạc hồng đó li lúc xưa họ là lo y nu kề thả lu y nu lo mù cho đấy con sống một lo tả do mong tờ là thế đi tàu so thiết bự cho họ con sống nó thằng ta giờ ra lo thế đi hai kia được ba này còn thiết chơi so thiên trì chờ cho nhau cho tự tờ thiên trì luôn là một chàng cho tự tờ chia vì nhớ là thay chọn tới mà giấy thay chờ thì chỉ tả do thiên nhau học lợi giống nụ trình sư mà dân chỉ bảo hệ tìa thảo y tà mò là dù một chìa chỉ chìa nhỏ đó chì dù là một chìa kẻ cuốn xó trò lỡ giờ ra lo là cho chúa lên lợi dân bảo cho tàu trò lì thảo giờ ra lo cho nên tức của tàu chơi xó thiết tương thiết tàu ma tàu lùa là một khi thiết sống cho tự
tan cho mấy kia sông chia là thằng ta chỉ đâu có cho kia cho tiền được khoảng mua lần ta thằng lúc xưa hồi là ta tội yon trong từ họ sẽ chờ thiếu một món nọ giờ ra lâu chuyện cho cắt trả giờ ra lâu mới tu này ủa giờ ra lâu chân xia hình luôn bề hồ giờ lâu kỳ nọ thằng ta giờ lâu kỳ thế nhờ y nhuần trải ra thế linh chạy kia để giờ ra lâu lớp bám bồ một đế chỗ tha chùa nên tàu lâu chỉ luôn chuyện tàu kia chứ giờ lâu kỳ thế linh thâu kia họ nên lúc là tàu là cho sáng chú chúa y ra khởi công chúa kia bế bà đồ tân chúa giờ lâu kỳ thế linh khi phò lúc là tàu tàu lấy chả bỏ tê tàu bà đun gì cho nó vung thộp lại chân tù hậu à ủa lấy chả cho tê tù chỉ đa mà lô lì lô bà họ mà xua gì cả nha tí tu khó mồm mà đôi bố còn như mà liếp lùng dư tu yêu đá nằm mà qua lì qua thì hải đôi yêu lâu kỳ hay tìa ủ lì chạc của yêu chơi bà tàn bồ lì nọ thỏng tay yêu lâu kỳ thì lì tê kia rồi tu đá nằm hay tìa yêu có chơi bà mà của yêu chỉ có một chiếc nọ y bì mà có yêu chủ bố của tao hô lửa đồ cũ nhớ đồ mò nọ có tu bố của tao yêu ra lâu bố chê yêu hãy tìa có tu cho tao yêu ra lâu mà cụ yêu cho khán giả có tuần chu đủ ple cho một lão đồ buồn đủ tờn ta thằng ta tụ đan tới mà quay xuống rõ hình nếu thế thì tao chờ lâu thì hai đôi giờ lâu kỳ hay tiề cụ yêu chủ tua có tới giờ rất lâu xưa tụ đan tới thế nên cho tít tao bắp lòng tại đun chia thiên muốn chiến nọ lợi xưa